March kha 29 ni Kawlgam sung thuthang. March kha 29 ni SAC ngongtatte a si vekpi pen 71 ci-in kiciamteh in, PDF kipawlkhawmte lam pan nih in ah gam le lei a dingin a nuntakna hong piakhia hi. Pakhu-Taichu pengkong myone Tengkhazai khualam a galkap ngongtatte dingin nasem Tenshin pen kikaplum hi ci-in PDF te na suahsakna nei hi. March kha 28 ni nitaklam nai 7 kim pawlin Chu pengkong myone Tengkhazai khua a om galkap ngongtatte dingin nasem ahi Tenshin pen PDF te sakhan khawng a kankan a zongzong khat hi in ah, PDF sakhan lamah galkapte samin galmai nawt dingin ah amah lamlak dingin a kipat laitakin galkapte a ngakna panin a kikaplum ahi hi ci hi. PDF te na theih tak ciangin amau i omna lamah pai in ah, tabehte nih ahih leh pen thau tawh kapna panin temta tawh tai mang uh hi ci hi. Tenshin ahih leh pen man in ah a kithat ahi hi ci hi. A paisa kha thum lai in ah Engyamu kikaplum pasal khat i zi pen tua tawh a kiteng hi in ah, tua nu in ah a om ahi hi ci hi. Omna panin ah PDF te suk a paitohna en kawikawi in ah galkapte tungah thu a puak den khat ahi hi ci-in zong genna nei hi. Magui Tai Ngaphe myone ah Zakhai galkapte a paina panin SAC te tawh nasia takin kikapna omin SAC te lam pan 10 si hi ci hi. March kha 26 ni zingsang lam nai 10 le 48 pawlin ah Magui Tai Ngaphe myone Tongci khua ah ngongtatte 40 kim le Zakhai galkapte nailang sung bang nasia takin kikapna omin galkap ngongtatte lam pan li si in giat in ah liamna ngah hi ci hi. March kha 28 ni zingsang lam nai 8 le lang khit pawlin ah Magui Tai Ngaphe myone Chiangpha khua lamah galkapte 50 mah tawh zong Zakhai galkapte nasia takin themvei sung kikapna omin galkap ngongtatte lam panin guk si in 10 in a liamna ngah in a thau uh pawlkhat kingah kha hi ci-in genna nei hi. Zangkong Tai Meyengkong myone Tamai Myutit veng khatna lamah hausate in ah galkap lut nading lai a piak ahi khangno 12 te le ta nei khin pasal khat papi khat pen a inn dong matna nei hi ci-in mipite in a genna nei hi. March kha 27 ni nitak lamin ah Meyengkong myone Tamai Myuh veng khatna lamah ta neisa, ta thum neisa papi khat le khangno 12 te pen hausate a kipan palikte le a panpih pawlkhatte in ah lai a piakte uh pen a inn dong matna nei hi ci-in mipite khat in a genna nei hi. Magui Tai Pakhuku myone Kando khua lamah Pakhuku panin ah mawtaw nih teng paikhiate pen PDF kipawlkhawmte in ah a kapna hangin mawtaw tungah tuang mi 11 SAC te pen si hi ci-in mi Pakha-pha te in a genna nei hi. March kha 28 ni nitak lam nai 4 le lang khit pawlin ah Pakhuku myone Tatmah 101 panin ah galkap ngongtat 72 te hong paikhia hi. Mawtaw nih pha uh in ah Kando khua lamah a tunna panin mai giat vei a kiphuahkhapsakna hangin galkapte mawtaw khat pen palh mangin ah a tuang 11 te pen si in 19 bangin ah nasia takin a liamna ngah hi ci-in suahsakna nei uh hi. Kachin Pyine Mumai myone Sel le Myanmar gamgi kikal a Luaije myuh le nesat Kachin Pyine Mumai myone Sel le Myanmar gamgi ah om ahi SAC te ngongtat sakhan khat pen KIA te in ah a khakcip uh hi in ah a la zo ta uh hi ci-in genna nei hi. March kha 27 ni panin ah Luaije myo gei a Banmaw le Luaije lampi tunga galkap ngongtatte kiphualsatna sawm kimte pen KIA te in ah nasiatakin a kap uh ahi hi ci hi. Hih kapna panin ah a la zo ta uh ahi in ah March kha 29 ni-in Luaije myo zong la zo hi ci-in genna nei hi. Banmaw le Luaije lampi tunga KIA te in ah a lak nai lo uh a cian lai ahi Senglawng tawng kap ngongtatte sakhan khat pen a cian lai bek hi in ah Luaije myo pen khakcip in ah a la khen uh ahi hi ci hi. A kap ngongtatte ahih leh pen Sen lamah pawlkhat tai mang hi ci-in zong genna nei hi. Sen gam lama om gamgi ngakte in ah gamgi khakna zong nei lai hi ci hi. KIA te in ah thau a khiat nadingin ah a hun pia hi ciat hi ci-in genna nei hi. Luaije lama galkap ngongtatte omna teng pen a vekin ah kila zo ta ahi hi ci hi. Tun ahih leh pen a vekin ah kikhakcip ta hi ci-in KIA in ah genna nei hi. March kha 7 ni panin ah KIA te pen nasiatakin a kipat uh hi in Kachin Pyine sung SAC ngongtatte sakhan tampi tak pen a la zo khin ta uh ahi hi. တနင်္သာရီတိုင်း ကျွန်းချိုမြို့နယ် ပင်းတိုင် khua lama Yanmong le Mongmit kikala galkap ngongtatte sakhan pen PDF kipawlkhawmte in ah a kapna hangin Pyusawthi gawngsawng khat le a dang mi li si hi ci hi. Hih kikapna pen March kha 27 ni hi in ah kap hun sung pen 45 bang sawt hi ci-in genna nei hi. Hih kipawlsatna ah pen galkap ngongtatte 70 kim bang omna khat ahi hi ci hi. Sagaing တိုင်း Mimu မြို့နယ် le Sagaing မြို့နယ် a om galkap ngongtatte kipawlsatna pawlkhatte pen drone tawh kikapna hangin mi guk si hi ci hi. March kha 27 ni-in Mimu မြို့နယ် Mongzua le Mandalay lampi tung lama kiphualsat galkap ngongtatte omna hi. Mipite pen khualzin mite sum a dongdong gate pawlkhat hi in ah PDF MMU te in ah a kapna hangin galkap thum le nih, galkap thum si-in nih in ah liamna ngah hi ci hi. Drone tawh 40 vei bang a kap uh ahi hi ci-in zong genna nei hi. March kha 28 ni Sagaing မြို့နယ် Nongduan khua lamah zong Mongzua le Mandalay lampi tung mah a om ahi mipite sum a ngen den hi in ah hih galkapte pen drone tawh a kikapna panin ah mi thum si uh ahi hi. Kachin ပြည်နယ် Ngiaungli peng Khazai sunga khua pawlkhatte pen galkap ngongtatte in ah thaupi drone tawh a nasiatakin a kapna uh hangin naupang nih si-in inn guk nasiatakin kisia hi ci-in KNU in ah genna nei hi. March kha 17 ni nitak lam nai 8 pawl in ah galkap ngongtatte in ah Huhui Sakechi thaupi a gol vevate tawh thum vei Nazui pen khua lam nasiatakin a kapna hangin inn thum kisia hi ci hi. Kyaukgyi မြို့နယ် lamah zong 81 thaupite tawh zong li vei kapna mah nei lai-in inn nih kisia hi ci hi. March kha 18 ni-in sun 12 na lang pawl in galkap ngongtatte in ah Howitzer-te mah tawh zong a kapna hangin kum 11 a pha pan khat sihna hong ngah lua hi. Mataw Kung khua lamah nih in zong liamna hong ngah hi. Zangkong တိုင်း Dagong မြို့သစ် mai lama Mawbi မြို့နယ် sung pawlkhat ah galkapte in ah galkap lut dingin a lai a piak pawlkhatte pen taimang ahih manin a lak ding uh om lo hi ci hi. Galkap ngongtatte pen khuasung lutin veng pawlkhat khakna nei-in a muh peuhpeuh uh man uh hi ci hi. March kha 29 ni nitak lam nai 4 pawl in Dagong မြို့သစ် lama veng pawlkhatte ah pen hausate le galkap ngongtatte in ah khangno thumte pen amau galkap dingin ah a mat ziau pawlkhat om hi ci hi. Hih a mat mi thumte pen galkap lut dingin ah zong a me a pauhte zong hi loin Meipokte pen pai lo ahih manin a tuate aitang dingin a man ahi hi ci-in zong genna nei hi. Zangkong tai Hmawbi myone Ngiangkong khua lamah zong khangno 10 kimte zong galkap utatte le hausate in ah zingsang lam nai 2 kim pawl in ah zong matna a nei ahi hi ci-in zong genna nei hi. Sagaing tai Tansin myone le Ziu myone sung gama galmai nawt dingin ah a pai galkap utatte le PDF kipawlkhawmte nih le mipite guk pen SAC ngongtatte in ah thatlum uh hi. Thatlum khit tak ciangin Chiangzu khua le Mula khua lama inn pawlkhatte zong halgawp lai uh hi ci hi. March kha 21 ni Tansin myo lama hong pai Pyusawthite le galkap ngongtatte 130 bang pha in Tansin myone khua lamah, Tansin myone sunga khua pawlkhatte ah hong pai uh hi ci hi. Hih paina panin khua pawlkhat zong susia gawp lai uh hi. March kha 22 ni le 23 kikal Tansin myone Chiangzu khua lamah kikapna om hi in ah Khristian mi nihte matna nei in zong thatlum lai uh hi ci hi. Galkap ngongtatte in ah Khristian nasem mi khat pen a gawl zong tanna nei lai in a cian lai khat ahih leh pen khailupna zong nei lai hi ci-in mipite khat in a genna nei hi. Hih a that tegel pen Chiangzu khua a Catholic biakinn a nasem in omte uh ahi hi ci hi. Hih khuasung teng pen halgawp in ah biakinn ahih leh pen kang loin a dang teng a kang ahi hi ci-in zong genna nei hi. Sagaing tai Pale myo sunga om galkap ngongtatte kiphualsatna Pale myo palik len le Thuyo zum pawlkhatte pen a kisimna hangin galkap ngongtatte mi giat si hi. March kha 27 ni zingsang lam nai 8 le lang pawl panin ah galkap ngongtatte omna palik len le Thuyo zumte pen PDF kipawlkhawmte in ah nasia takin a kap uh ahi hi. Sun nai 1 kim pawl in ah kap in ah galkap ngongtatte giat si in nga in a liamna ngah hi ci hi. Pakhu tai Zitaisi myone, Zitaisi myo lutna lamah Naypyidaw panin ah Tatmadaw nih ni-in a pai galkap mawtaw thumte pen a ciah lam ciangin mai tawh kihihna hangin Duhbumuci a kipan a dang mi nga si hi ci-in Dawngmen Tangi Nawngte in a genna nei hi. March kha 28 ni-in nitak lam nai 9 le lang pawl in ah Naypyidaw Tatmadaw nih ni-in ah a pai galkap mawtaw thumte pen Zangkong le Mandalay lampi tungah a ciah laitakin hih mawtaw thumte mai tawh nasia takin a kihihna hangin Duhbumuci a kipan a dang mi nga si hi ci-in PDF te in a genna nei hi. Hih a si galkap ngongtatte pen Naypyidaw te khukhan lamah puakna nei hi ci-in zong genna nei uh hi. PDF te in ah taden a zakna tungtawn in ah ahi uh ahi hi ci-in hih a kikapna hangin galkap ngongtatte in ah galkapte pen nasia takin a lungchung zi koih uh hi ci hi. Nitakpi mah in ah hih a site pen a Naypyidaw lamah a puak kik uh ahi hi ci-in zong genna nei hi. March kha 29 ni Kawlgam sung thuthang i gen tua zah hi in, cina mai lamah zong zom toto lai ni la, thang pia mimal kim tungah lungdam mahmah hi leh.